ubu nkuko nabibabwiye ati harimo intambamyi nyinshi je amafaranga ndashobora kuronka amafaranga nkariha inzu nkahemba abakozi novuga na jewe ayamfasha. Nitwa Nsabumugisha Jamani, mvukanye ni Mwaro muri commune Rusaka. Je nararose ingurane ya payeje, maze kuronka ingurane ya payeje novuga ko ubushomeri wanje bwagabanutse. Ntibwagabanutse wanje gusa kubera ndakoresha n'abakozi nkuko mwabibonye. Ayi Mwaro twazanyeho n'umugambi wo guhingura amaburete n'amasosiso, novuga nta wa busheri yari isanzwe ngaho Mwaro. Cabaye iciza cyo kubene gihugu bo ngaho Mwaro beshi kuko bararondera inyama bakazibura ku buryo bagenda kuzisimira Gitega ni Bujumbura. Payeje maze ko mu mutahe naraguze ibikoresho bijanye na busheri, aho novuga nka frigo na congelateur, hariho n'ibindi vyuma vyo guhingura izo burete n'isosiso nka hashware avyande dukoresha mu kugira amaburete, hakaba na swara sosiso dukoresha mu gukora amasosiso. Nagize formation muri busheri Bujumbura, maze kuyigira nari nabonye ko ngaho Mwaro ata busheri nimwe yari hari ico gihe. Sinzi ko mwabibonye n'izina rya busheri yiwanje uko bagitwa tubapfunyiriza urugendo. Ico gihe narababara gose mbonye abantu bariko baridoga, hariho nk'umuntu yakenera gutuma inyama z'urubanza Bujumbura akabura n'uwazituma, niho niyumvirira ico ciyumviro. Ubu nkuko nabibabwiye ati harimo intambamyi nyinshi, je amafaranga ndashobora kuronka amafaranga nkariha inzu nkahemba abakozi novuga na jewe ayamfasha. Nta karusho kanini yakarajamwo, mugabo nukuvuga abakozi dukoresha barahembwa neza, inzu turayiriha na je nyene nkaronka ayamfasha. Nta karusho kanini yakarajamwo kubera nabibabwiye ko bashobora kuhinuba biyumvira ko twaba dukoresha za nyama z'ingurube. Ico gituma ndiko ndaraba ku buryo umutahe nongereje gatoya ku buryo nshobora kumanika igikenye c'inka ngaho imbere y'umuryango kikaboneka, hamwe bakibona, hamwe bataza kuhinuba bakabona inyama aho ziva, kubera ubunye nkoresha inyama ndanguye zije zibaza. Mugabo nta nyambibura gahonzi, turagira ingorane zimwe zimwe. Hariho abantu bahora biyungunganya bagakora amaburete, sinovyemeza cyane ndabihakane, bavuga ko ari izingurube. Ariyo ntambamye natwe twagiye duhura kubera beshi bagumye bagenda binuba iburete ziwacu bibaza ko zoba ari zimwe z'ingurube. Kubw'ivyo niho twaniyumviriye ko twoshobora kuraba imbere y'umuryango tugashiraho nk'igikenye c'inka hamwe umutahe wo kwisununura, kugira ngo babone neza yuko ari inyama z'inka atari iz'ingurube nkuko binuba izo basanzwe batembereza.